Hi guys, our brother Uche Maduagwu, he don come out come embrace him true identity. Uche Maduagwu, you think say we no know say you be girl girl before? We already know say na wetin you be. Uche say him be queen of Lasgidi. For those of you wey no know wetin be Lasgidi, Lasgidi na Lagos. So him be queen of Lagos. Una go just dey pretend. Una go just dey waste una time. If person carry belle for 9 months, na e go dey pray, God make e be boy, boy, boy. And person go come out for this life, come use him hand, dey turn himself to gender wey God no give am. Just because he wan make money. I no know sha, make I no come judge una for man to man thing wey una dey do, but na una know wetin una dey enjoy. And this guy, this Uche wey una dey see so, na only this guy wey throw him. Of everybody wey throw this guy, Yul, na only Uche in reply. Yul say, Uche, make you be man first before you go talk to him. And na that time I come suspect Uche say, ah, all this bra wey dey wear, maybe na something enter. The guy say make him dey sure say him go pregnant woman first before him go come talk to him wey him pregnant woman dey marry second wife. Uche, from the way you do, we know say you be gay. Nobody, no, you no go boast say this one na your girlfriend, but you dey throw every man, you dey throw everybody, especially celebrities. I never watch your movie before, but you dey throw people. Dey call yourself actor. You dey throw people up and down like say, but nobody know say your own dey your body. And na im make e take you time to come out, because you don form Mr. Perfection well well. You don form over sabi well well. You don form over righteous well well. So na im make e take you time to identify wetin you say you be. Anyway, na your life. Na your life. But we dey here dey watch you. Shebi you dey make money for wetin you dey do. Congratulations. Dey do am. He that go, if you dey go to equity, make sure say your hand dey clean. You no go dey social media dey condemn everybody up and down wey your own dey your body. And all of them, when they go change, they go call themselves queen of this. The other one say him be mama of Lagos. The other one say queen of Duchess, abi wetin. They go dey turn themselves wetin they no be. Na him be queen of Lagos. Lasgidi. Oh, hello, now we dey here. We dey one corner dey watch una. We go dey observe una for here. Wetin concern me?